السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Alhamdulillah. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Alhamdulillah, dalam ruangan Anda Tanya Kami Jawab bersama saya, insya-Allah tak ado uzur gapo gak setiap malam lah. Dalam รายการท่านถามเราตอบ, apo sahaja yang kita nak berkongsi, maka silakanlah, boleh kita nak berkongsi ilmu sesama kita. Dan kalaulah sekarang ni, iaitu yang telah masuk, iaitu dalam รายการ kita hampir-hampir 30 orang, maka mohonlah, setiap orang yang masuk saat ni, benda hok kita nak minta mula-mulanya, iaitu nak minta pakat share. Dah pakat share, pakat komen, pakat tulis, wi sale dan apa saja. Demi untuk kita nak memperluaskan atau meluaskan ruangan kita supaya ruangan kita sampai kepada semua orang yang ingin nak ikut dalam program kita. Kadang-kadang tak dok dah, tak dok เตือน atau tak dok dah, tak naik dah. Ada juga. Itulah. Dan saya mohonlah setiap orang saat ni tu, hok ni babo อยากรู้ข่าวตอลิบันอีกครั้ง dah. Taliban, kerajaan Taliban sekarang ni, iaitu Taliban telah lantik menteri-menteri dah, iaitu รักษาการ dah, รัฐบาล รักษาการ kerajaan sementara, muaqqatah, hukumah muaqqatah, atau panggil kerajaan tasriful a'mal. Kerana dia Taliban ni ada tekanan lah, tekanan daripada negara-negara luar kerana Afghanistan, orang hampir-hampir 40 juta ni berbilang kaum orang panggil. Berbilang kaum maknanya dia ada etnik atau ada kabilah-kabilah, ada etnik. Contohnya, hok besarnya Pashtun. Pashtun ni dalam 38% atau 40% lah, lebih kurang. Lepas tu pula, ada pulanya Tojik dah, Uzbek, nah, ada kabilah. Nah, bangsa, nah, bangsa Tojik dah. Dan ada juga Uzbek dan ada orang Arab. Orang Arab pun ada juga, orang Arab. Nah, lepas tu pula ada kabilah-kabilah banyak. Dan ada pula orang panggil agama, agama Islam. Nah, lepas tu pula agama, apa ni, Sikh ada juga. Dan lepas tu pula mazhab tu ada Syiah dan sebagainya. Jadi pihak Amerika dan bangsa-bangsa bersatu saat ni tu nak supaya kerajaan Taliban ni beri ruang atau beri pakat jadi kerajaan yang Semuo pihok terlibat, semuo pihok lah. Maknonyo semuo pakak lah, nok wi pakak semuo. Tapi biasolah, la ni kerajae Taliban ni cedik jugolah kalu kironyo dio tok kerajae sementaro. Kerajae ni banyok ni puok dio sajo, kito pehe lah. Kerano nok tarsikh, panggil nok mengukuhke. Deh, kerajae sak ni tu nok mesti ore kito dulu, ore panggil. 2-3 bule untuk nok alih, nok gapo semuo lah. Kalu tok ore demo selalu gak jadi susoh lah. Itu lebih kure. Nah, dan la ni nyo belum dapat pengiktirafan daripado mano-mano, takdok รับรอง lagi lah, seolah kato kerajae Taliban tidak diterimo lagi setakat ni. Tapi ore luar tu duk masuk mari doh lah. Nah, duk masuk mari doh. Dan Afghanistan ni lebih 40% ore sesok, susoh. Sebab tu ore susoh, panggil sesok. Nah, makane takdok. Dio sehari-hari tu buleh 2 dolar. Calia tubiknyo 2 dolar, makno susoh benar lah. 60 kok gitu yo lah deh. Sebab itulah susoh lah ore panggil. Nah, jadi kito ni, nah, takdok lah susoh sapa setaro tu ke kito ni. Alhamdulillah lah, Tuhe wi rezeki dan sebagainyo. Bismillah. Jadi alhamdulillah, siapo yang masuk sak ni tu, sayo mohon lah pakat share. Nah, pakat share, lepah tu pulo pakat berkongsi. Deh, dakwah. Hari ni nyo mudoh. Dan kito tok pandai mengajar pun kito buleh dakwah. Buleh kijo dakwah ore panggil. Kijo dakwah ni tabligh, sifat-sifat Nabi ni sifat tabligh. Sidik, amanoh, tabligh, fatonoh. Tabligh sak ni tu sifat hok paling, hok buleh panggil rasul sebab sifat tabligh tu. Nah, sebab sifat tabligh itulah sifat menyampaike hukum-hukum Allah pado ore sak ni tu. Sebab sak ni buleh dipanggilke rasul tu. Nah, kerano Tuhe perintahke suruh, فهل على الرسل إلا البلاغ المبين، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Banyok ke? Iaitu Tuhe takdok suruh, nah, melainke supayo menyampaikan hukum-hukum Allah kepado semuo manusio. Sebab tu, nah, tugah kitonyo, hok mulo-mulo sekali apabilo kito masuk dale reke kito, iaitu kito share. Lepah tu pulo, kito komen, kito กด like, nah, กดติดตาม, กด apo sajolah. Nah, itu yang pentingnyo, insya-Allah. Nah, dan sebelum daripado ado mano-mano soalannyo, sayo ingin bacolah ayat Quran sepatoh dulu sebelum daripado ado mano-mano soalannyo. Iaitu Allah Subhanahu wa Taala ado sebutnyo, nah, يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. Nah, ore-ore Yahudi Nasara. Jadi Tuhe sebut ke, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Tidak akan redha kepada kamu tu oleh Yahudi Nasara sehinggo حتى تتبع ملتهم, hinggo kamu turut agamo mereko, turut caro hidup mereko. Dan mereko duk usaho nok wi kito tu tiru dio belako. Dan kito nok oyak ore putih ni semuolah, ore Nasara ore putih. Dan Yahudi ni yo pakak duo tu. Pakak hok ni tu. Nok wak lah no. Dio buke kato nok wi kito sajo, yo nok wi ore buke ore Isle, ore selain pado puok dio, pakak turut yo belako. Nok wi turut pakaie supo nge dio, make ni yo buko keda yo habih seluruh dunio yo buko. Dah yo buko keda dio, tok kiro lah ห้าง dio sak ni kok umoh kito penuh weh. Nah, semuo tu hok dio belako. Yo mari buko kopi, air teh. Nok wi make hok bek dio jugo. Roti hok dio, aye hok dio. Lepah tu pulo, nah, tepung hok dio, gotu hok dio, yo nok wi turut yo belako, paka bek dio, make bek dio, hidup bek dio, nok wi hidup bek yo belako. Ha, tu bahayo ore panggil. Sebab tu ore buke Isle ni tak nok kecek gapo dak dah. Pakai turut lalu dah, tengok Siye kape, pakai turut lalu dah. Ore Isle ado agamo hinggo sikit. Kerano yo ado jati diri. Deh, ภูมิ yo kuat. Mako yo tahe sikit lah. Tapi kalu ore buke Isle ko, pakai turut lalu dah. Pakai seluar dio, pakai baju dio, pakai gotu dio, goni dio. Make bek dio, semuo caro gayo hidup, semuo bek dio. Yo nok wi hidup bek dio ore panggil. Ha, itulah. Ni Ummi Wiam ni, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ha, ni pun Farida, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nada, Assalamualaikum, salam. Dah, Taliban ni, supo sayo dok oyak lebih kure tu lah. Nah, kalu ado raso nok tanyo ko lain lagi, buleh tanyo tu kito jawab lah. Duk baco sokmo lah Taliban ni. Ha, Taliban ni kito duk baco sokmo setiap hari tengok perkembange. Dah, berito-berito dio. Dale ni, sekolohnyo budok tak buleh gi lagi sekoloh hok tino ni. Kerano yo buko hok jate dulu. Dah, kerano yo duk usaho nok wi ado kereto gi hata, kereto gi ambik. Tapi bendo yang napok jelahnyo ore-ore di Afghanistan ni, ore duk mengisap, isap dadah, isap ganjo, isap debu, duk kok wah getok apo tak dok. Tak dok, takut habih. Curi ke apo tak dok. Sekat yo mengetoh ni tak dok. Curi tak dok, ikat tange sungguh, yo tak leh. Tak dok hok curi, tak dok berogu, tak dok gapo, tak dok, sene ame lah. Deh. Ha, sene lah. Ha, tu setakat Taliban masuk. Itulah. Hok ni Alisa, Assalamualaikum. Hok ni Fatihah, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hasanah Baiti Jannati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah ala kulli dzambin. Dah. Istaghfirullah, istaghfirillah. Hendaklah minta apun Tuhe dah. Meme lah. Ha, kito keno pakat minta apun Tuhe lah. Ha, ni pulo, ha, ni, Assalamualaikum. Nah. Ha, dah. Dan sayo tak baco semuo dah, tapi kito wi sale. Kalu ado nok tanyo tu, mako silo tulih, kito berkongsi lah male-male ni, gitunyo lah. Sayo nok lebih buah yo male-male ni. Assalamualaikum yang dimuliakan. Bersujud di atas rida yang masih di atas bahu atau di leher kita, apakah hukumnya? Nah, kita tersujud. Kita sujud di atas rida, kain hok duk di atas belake kito. Lepah tu gi dio turun gi duk di bawah dahi kito, mako kito sujud situ. Nah, dan apo ni, hok ni tak soh semaye deh. Tak soh semaye kalu kito sujud di atas kain hok yang ado di atas kito. Hok duk tubuh kito, dikiro daripado pakaie kito, serbe lah, baju kito lah, mako tak buleh hok tu, tak soh. Deh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin." Diperintah aku supayo aku sujud di atas tujuh tule, tujuh anggoto. Asyara ila anfih, Nabi tunjuk di hidung. Nah, lepah tu sujud di dahi, ha, duo tapok tange, lepah tu duo lutut, jari perut, jari kaki, jari-jari kaki semuo sak ni tu. Dah buke semuo so tak apo dah, ibu kaki sajo pun tak apo, tapi dah jari kaki sak ni tu mesti. Nah, oleh itu kalu kito sujud pelapik denge sebab kain serbe kito, rida duk atas kito, mako hok ni tak buleh. Atas sejadoh tak apolah. Ha, kerano dikirokan daripado pakaie kito. Ha, sebab tu itulah apo sayo pehe lah, duk dengar, duk ingat gitulah. Assalamualaikum, selamat malam. Semoga dalam keadaan sihat wal afiat selama-lama. Amin ya rabbal alamin. Suami meninggal, isteri ikut ke kubur. Nah, apakah dibolehkan? Suami meninggal, isteri ikut ke kubur. Tasyyi'. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam lare tokse ore tino tasyyi'. Suruh kelik. Tokse wi gi kubur turut ore tasyyi'. Ore tino tok keno tasyyi'. Dah. Wa yushayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adqa'ahul faqru wa ashwah. Itu Nabi sunat ke kito turut. Ado Nabi sebut dale hadis, ore yang Tasyi' ikut jenazah ke kubur, dio semaye dio ikut jenazah dapat qiratan. Dapat 2 qirat. Qirat, 1 qirat tu besar Bukit Uhud. Wallahu a'lam lah. Di akhirat nanti ore semaye mayat ke. Jadi, maknonyo, isteri sak ni tu, perempuan ore tino tok leh turut. Tok leh turut gi sapa kubur. Dio hanyo duduk di rumoh. Bahkan dio kalu suami mati ni, dio keno ihdad. Dio keno ihdad, iaitu keno beriddah ore panggil. Tok leh tubik, tok leh gi ke mano ke. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما, apo ni, إذا فعلن فيهم، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. Jadi, ore-ore hok yang mati suami dan tinggal isteri, hendaklah dio beredoh 4 bule. 4 bule sak ni tu keno ihdad. Maknonyo keno duduk di rumoh, tok buleh gi kok tu kok ni semuo. Melainke darurah atau ado hajat, itu sahajo. Deh, nok gi kubur gi wak apo? Nah, nok gi kubur, nok tasyi', tok buleh gi. Deh. Ore luar ni, ore lain pun tok leh gi. Deh, ore perempuan nok gi wak apo kubur? Bilo mati sak ni duduk di rumoh sahajo. Nah, tapi selepah pado nu lah kito nok gi ziarah, buleh. Ziarah kubur sak ni tu hari tidok. Kalau lah takdok ore bercampur dengan lelaki dan kito gi dengan mahram kito sahajo, mako insya-Allah lah buleh lah waktunyo. Assalamualaikum, ni babo bertepak sihat, insya-Allah. Doakanlah. Buleh tok kito berdoa, berselawat dan berzikir dalam hati? Kito berdoa, buleh tok kito berdoa, berselawat dan berzikir dalam hati? Kito zikir dalam hati, ya, ulama membahagikan zikir ni, ado zikir bil lisan, zikir dengan lidah sahaja. Deh. Ado zikir bil lisan wa bil qalbi, zikir dengan lidah dan dengan hati. Hok ni hok molek sekali. Ado zikrul qalbi, zikir bil qalbi, zikir dengan hati sahaja. Ingat, deh, fikir. Tuhe sebut ke, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون, dan mereka berfikir. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Duk fikir pada kejadian Tuhan, ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Waktu tu, dio fikir saat ni tu dengan hati lah atau dengan otak dio lah. Dengan otak dio, dio fikir tentang masalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dah buleh dio nak zikrun bil qalbi. Ya Allah, dalam hati dio, ingat dalam hati. Minta lah, ya Allah. Tuhan tahu ke? وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Nah, Tuhan sebut, hendaklah kamu nak sembunyikan atau nak nyaring, nak wi orang dengar ke apa saja. إنه عليم بذات الصدور. Tuhan tahu bagai dalam hati kita. Dan Tuhan sebut, وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Nah, Tuhan sebut, jika kamu zahirkan bagai duk, إن تبدوا ما في أنفسكم, kita zahir bagai dalam hati kita, أو تخفوه, nah, atau kamu sembunyi, يحاسبكم به الله, Tuhan tahu belaka. Maka bila kita niat zikir, nah, ingat dalam hati, doa, boleh doa, doa dalam hati, ya Allah. Nah, doa dalam hati, boleh kita berdoa dalam hati, ingat dalam hati, ya Allah. Nah, tapi hak lebih afdalnya kita doa dengan mulut kita bersama dengan hati kita. Hak tu lebih afdal sekali. Orang panggil khusyuk hak tu. Nah, orang panggil khashi'ina lillah, hak tu khusyuk kerana Allah. إن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله La yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila. Khashi'ina lillah, khusyuk pada Allah, tunduk pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah. Ha, kito khusyuk. Khusyuk dale hati kito. Kito berdoa, nah, mulut dan dengan hati. Tuhe sebut ke. Nah, apo ni, suruh Siti Aisyah dah sebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslim yad'u bi da'watin illa a'tahu Allah bi ihda thalath. Dan tidak ada seorang yang berdoa kepada Allah, melainkan Tuhan akan memberi dia salah satu pada tiga. Imma an tu'ajjala lahu da'watuh, imma bahawa dicepatkan doa, terima doa dia, au an yuddakhar lahu fil akhirah, atau Tuhan simpan di akhirat, au yusrafa anhu su' mithluha, atau Tuhan jauhkan daripada benda tak molek. Ya, Tuhan akan terima semata doa. Dah, doa dengan mulut, doa dengan baca. Itu dan itulah waridnya Nabi berdoa kan. Nah, lepas tu dalam hati tu khusyuk, itu molek sekali. Tapi kita nak berdoa dengan dalam hati saja, Tuhan sebut kan, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Nah, hati-hati orang beriman tu tenang dengan sebab ingat Tuhan kan. Allazina amanu, orang-orang yang beriman. Nah, wa tatma'innu qulubuhum, tenang hati mereka, bi dzikrillah, dengan ingat Tuhan. Hati-hati, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Adakah tidak dengan sebut Tuhan, ingat Tuhan saat ni tenang hati. Nah, ha, tu. Sebab itulah bolehlah kita nak zikir dalam hati dia, ingat zikir tu, zikrillah, ingat Tuhan lah. Boleh ya. Boleh tak kita berdoa dan selawat. Adapun selawat, selawat ni kita kena selawat di mulut lah. Dah. Ha, selawat di mulut. Tuhan sebut ke, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nah, sesungguhnya Allah dan malaikat saat itu selawat atas Nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hendaklah kamu selawat di atas Nabi saat ni akan sebagai selawat. Membeli barang-barang online tanpa ada lafaz, bagaimana hukumnya? Dah, la ni banyak kemudahan yang Allah Ta'ala memberi kepada manusia. Ada jual secara online. Dah. Ada jual secara online dalam Facebook dan sebagainya. Maka adakah boleh? Ini telah fatwa Darul Ifta Urduniyah dan ada fatwa hak Darul Ifta Mesir dan juga ulama-ulama Saudi mengatakan bahawa sah kita jual melalui online saat ni. Walaupun kita, apa ni, lambat qabad iqbad. Kerana barang saat ni tu kita hantar melalui pos, maka lambat sikit dan bila kita, apa ni, kita transfer duit tu masuk dah barang, ya perlu hantar esok atau lusa. Maka ini sah, tapi disyaratkan supaya sah saat ni kena ada masa khiyar, masa pilih tu biarkan lebih luah untuk orang yang nak khiyar, iaitu nak tukar. Kalau benda tu tak serupa dengan apa yang dia jual saat ni dengan order dia saat ni tu, maka wi biarkan dia boleh khiyar, wi banyak hari sapa tempoh orang panggil. Nah, itulah. Dan ulama-ulama hukumkan boleh. Adapun masalah akad jual beli saat ni nyo, itu mazhab Syafi'i yang syarat kena akad jual beli. Itu pun Imam An-Nawawi dalam mazhab Syafi'i ada sebut bahawa bai'ul mu'atah. Bai'ul mu'atah iaitu kita jual beri memberi. Dia beri kita, kita wi duit dia. Maka sah dah istihsanan. Dan kerana banyak sangat orang buat lah tu, maka Imam Nawawi dah sebut iaitu bahawa itu pun, nah, bai'ul mu'atat itu sah, boleh. Nah, sebab tu tak ada masalah lah. Hak yang masalah akad saat ni, cuma hak duk masalah ulama duk jadi tu sikitnya, iaitu masalah qabad iqbad saat ni, masalah ittihadul majlis, dan bersatu majlis. Nah, lepas tu pula barang lambat sapa dan oleh kerana ada kemudahan saat ni nyo, nah, ulama pakat buat apa, tubik fatwa. Saya baca dalam Darul Ifta Jordan, lepas tu Darul Ifta dari Mesir, dan apa ni, lepas tu pula fatwa Saudi. Ulamo-ulamo Saudi pun menghukumke bahawo buleh. Nah, sebab tu kito tak ado masalah lah. Nah, maknonyo ore duk jua tu pun buleh deh. Buleh jua. Lepah tu pulo ore order, ore gapo ado lah. Nah, ado setengoh demo sakni tu suruh, ore panggil suruh ambik duit, suruh jua sakni ambik duit di apabilo hata bare tu lah. Kan dikiroke bilo hata bare sakni tu maknonyo ore jugo ambik tu jadi wakil ore panggil. Mako akak jua di situ. Mako itu kito raso tak ado, ado hok tak ado jua, tak ado nok hata duit gapo, ado jugo hok payoh ore duk jua gini. Sebab tu ado ulamo fatwa bahawo jua secaro online sakni tu buleh. Deh, wallahu a'lam. Assalamualaikum abang warahmatullahi wabarakatuh. Bayi baru lahir perempuan, nak iqamat sahaja ke azan seperti laki? Apabila seorang anak lahir, maka disunat kita azan sebelah kanan, kita iqamat sebelah kiri. Tak kira lelaki atau perempuan. Disunatkan kita azan sebelah kanan dan kita iqamat sebelah kiri. Sebab tu orang Islam ni kena pandai azan. Nah, dan kena pandai iqamat lah. Nanti kita tak azan di masjid, tapi kita nak azan kepada anak kita ketika lahir. Dah disunatkan. Nah, itu sahaja, wallahu a'lam. Kita sebagai suami kena menasihati anak dan isteri supaya jangan melakukan perkara yang Allah larang. Contoh, kita suruh menutup aurat dengan betul, tapi dia tak ikut. Apakah kita juga tidak terlepas dari mendapat bahagian dosanya? Nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, sabda Nabi tu, "Man ra'a minkum," siapa yang nampak benda tak molek, nah, benda mungkar, "falyughayyir biyadih," hendaklah dia ubah dengan tangan. "Fa in lam yastati'," kalau tak kuasa, "fa bilisanih," dengan lidah. "Fa in lam yastati'," kalau tak kuasa juga, "fa biqalbih," dengan hati, "wa dzalika ad'aful iman." Hok dengan hati tu hok paling lemah lah. Jadi, kita kena nasihat. Kena nasihat. Nah, Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wallati takhafuna nusyuzahunna," dan orang-orang isteri-isteri yang kamu takut mereka derhaka, "fa'idhuhunna," hendak nasihat. "Wahjuruhunna fil madaji'," dan hendaklah asing tempat tidur. Kalulah dia berat sangat lah. "Wadribuhunna," hendaklah pukul. Dah pukul koho-koho, bukan derah lah, tepuk-tepuk belakang gitu. Nah, "fa in ata'nakum," kalau dia taat kamu, "fala tabghu alaihinna sabila," maka jangan cari benda lain lah. Buat nak kacau, nak menyebabkan nak buat dia. "Innallaha kana aliyyan kabira," sesungguh Tuhan Maha Tinggi dan Maha Besar. Sebab tu, nah, kita bila isteri kita, nah, bila isteri kita saat ni tak turut kita, kita nasihat lah, tu paling molek. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ad-dinun nasihah." Tuhan sebut, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Suruh kita buat mau'izah, kita nasihat lah, royak molek pada dia, tak usah balah gapo lah. Dan kita tak usah harap kata dia tu nak turut selalu pun tak apa. Biarkanlah. Kita jagalah. Cuma kita nasihat yang molek. Nasihat molek. Bil hikmah. Hok Tuhan suruh. Jangan kita geloh gesoh dan kita tunjuk perasaan. Jangan, isteri kita, anak kita ada lagi, banyak lagi benda. Dia tak turut sehari ni, insya-Allah dia akan khabar masa depan. Dah. Masa depan saat ni. Nah, Tuhan sebut, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Hendaklah kita bergaul dengan isteri saat ni bil ma'ruf, dengan baik. "Fa in karihtumuhunna," jika kamu, bismillah. Jika kamu benci, "fa in karihtumuhunna," jika kamu benci, nah, "fa asa an takrahu syai'a," boleh jadi kamu saat ni benci sesuatu, "wa yaj'alallahu fihi khairan katsira," maka Tuhan jadi padanya perkara yang baik banyak lagi. Pada benda, ada lagi benda-benda molek-molek dia tu banyak lagi. Sebab tu, biarkan. Biarkan dulu, saya nasihat gitulah. Dan nanti kita kena ingat, tengok. Tuhan sebut ke, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Tuhe bagi doh contoh. Tuhe bagi contoh. Nah, bagi ore kafe sakni tu, isteri kepado Nabi Nuh dan Nabi Lut. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. Duduk duo-duo ore tu duk bawoh Nabi. Duk bawoh Nabi. Duk bawoh Nabi, فخانتاهما. Keduo-duo tu khianat. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. Mako walaupun duduk di bawoh naunge Nabi sekalipun, Nabi tidok buleh mengkayoke, tidok buleh menyelamatke ke mereko keduo. Dan sebab tulah kito ado isteri, buke makno kato isteri kito nok turut kito belako, kito molek semaye Jumaoh sokmo, pi dio tok molek nok wak mano. Doh kito hanyo nasihat yo. Tuhe sebut, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Akibat bagi ore bertakwa, berjayo kejayae bagi ore bertakwa. Kito suruh yo, suruh. وأمر. Nah, أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Suruh, suruh bendo molek sudoh. Lagi bendo tok molek. Pah tu yo nok jadi, tok jadi, kito tok soh duk tu gapo. Tok soh stres lah. Tok soh stres, tok soh เครียด, tok soh duk raso mikir, tok apo-apo. Bia, bia. Insya-Allah ore ni kade dio tok molek selalu. Lepah pado tu, kade dio mikir, kito kecek, kito lare, dio mikir doh, tapi tok turut lagi. Dio mikir, pah tu royak saing dio, abe duk lare ni. Dio mikir, lepah doh tu. Tapi jange so lagi, sayo nok royak. Yahya ni, Amin Cu Yahya ni. Neh, so lagi nyo, nok keno doa banyok pado Tuhe. Kito royak lah Tuhe tok tunjuk hidayah, tok buleh, ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Tidok ado di atah mung hidayah mereko, tapi Tuhe yang juru hidayah. Sebab tu kito takdok. Neh, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Nah, jadi hidayah tu hok Tuhe. Sebab tu kito takdok, seroh Tuhe, tapi kito keno berdoa Tuhe banyok lah. Bilo isteri kito pasal tu, berdoa Tuhe. Nah, tapi dan satu lagi nyo, jadi sayo nok royak nyo, iaitu tigo perkaro hok kito keno buat bilo isteri kito ado masalah. Pertamonyo, supo sayo tadi, iaitu kito suruh, kito royak, kito lare, kito gapo lah. Kito suruh dio wak bendo baik, kito lare bendo tok molek dio wak sakni. Yang keduo, doa. Yang ketigo, kito keno jadi contoh kepado dio. Nah, sayo dok ingat lah deh. Isteri kito ni, bilo dio tengok kito semaye Jumaoh sokmo, bilo tengok kito baco Quran sokmo, lamo-lamo dio baco Quran sendiri. Dio baco Quran sendiri. Kito tok keno suruh. Sebab contoh ni besa. Nabi ni banyok, tok suruh, Nabi tunjuk. Nah. Sebab tulah, dilalatul af'al ado sebut, apo kaedah. Ado sebut dilalatul af'al, tunjuk denge perbuate, أقوى من دلالة الأقوال. Lebih kuat daripado tunjuk denge perkatae. Sebab tu Tuhe sebut, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Nabi tunjuk contoh, Nabi jadi contoh. Sebab tulah suami keno jadi contoh kepado isteri, isteri malu. Akhir kali dio malu. Allah, suami juruh sangat. Deh. Supo tu jugo, kade-kade ni suami malu pado isteri. Ha, itulah insya-Allah khair, insya-Allah. ป้าบอกถ้าเราจะเก็บรูปถ่ายและวิดีโอคนที่เสียแล้วได้ไหมครับ Nah, kito nok taruh gamba, video ore mati doh ni buleh dok? Nah, gamba ni kito buleh taruh zikra, ore panggil zikrayat, ingate, ke nok royak ke cucu, nok royak gapo. Deh. Gamba-gamba sakni tu yo khilaf ulamo. Yo gamba ni patung hok tok leh ni, patung hok buat supo nge makhluk Tuhe, ore panggil contoh nge, buat patung denge kayu, buat patung denge tanoh, buat patung denge apo ni, plastik, buat gapo itu. Adopun buku gamba ni tu, ni khilaf ulama. Ado setengoh katonyo, musawwir, hok ni tak apo. Gamba hok biaso kito taswir, kito pukul gamba denge kamera ni, tak apo. Ado setengoh kato tok buleh. Itulah fatwa-fatwa ulama lah. Itu saja. Assalamualaikum. Hok ni puloknyo, assalamualaikum. Buleh ke dok isteri jadi tok mek, hok jate jadi makmum, jadi tok ime. Deh. Isteri jadi tok ime hok jate jadi makmum. Hok jate baru masuk Isle. Terimo kasih, tolonglah terangkan. Deh. Jadi hukumnyo iaitu ore tino jadi tok ime semaye kepado makmum lelaki ni tak buleh, tak soh. Neh. Keno jadi kepado, keno hok jate jadi tok ime. Pah tu, yo sakni kito semaye lah, kito nak haja dio, kito haja suku lah. Neh, kito nak haja, haja dio suku. Dan kito berharaplah kepado, apo ni, ore-ore yang nikoh dengan mualaf, deh, mako bilo kito nikoh dengan mualaf ni kito keno jago sungguh lah. Deh, jange duk lok, jange duk gapo, kito keno haja, keno maknonyo kito doh wak keputuse doh. Bilo wak keputuse doh, mako keno jago ni amanah lah. Banyok isteri sakni tu lok ke, kerano demo jate, bilo jate ni tak nok suruh tak leh. Sayo napok banyok tok laki tak semaye, tak gapo. Isle mucak lah. Itu nyanyo, letih kito. Deh, tapi kalu kito nak haja, dio haja hok ketiko kito tak dok jadi tok ime lah. Nah, kito haja suku, dio haja turut semaye, keno semaye. Deh, tak payoh semaye ni. Deh, insya-Allah. Tapi kito ni jadi tok ime semaye ni tak soh. Nah, ore tino ni jadi tok ime semaye pado lelaki tak buleh. Itu hukumnyo. Itulah sahaja, wallahu a'lam. Hukum tadoh tangan waktu khutbah keduo Jumaat. Nah, hukum khutbah, nah. Hukum tadoh tange, tadoh tange ni ketiko berdoa ni biaso gak. Nah, disunatkan tadoh tange. Nabi sallallahu alaihi wasallam akak tange ketiko Nabi berdoa. Deh, mako pado ketiko tu, buleh kitonyo akak tange ke kito ketiko kito berdoa. Disunat kito akak tange. Sebab tu ketiko khutbah keduo, ore berdoa Allahummaghfir muslimat, mako kito akak tange lah doa. Tak dok gapo lah. Bendo tu yang diamalkan, dimakmul deh. Tepak kito semuo sakni tu, buleh hukumnyo, tak dok masalah gapo. Cumo, nas-nas nanti sayo nak tengok sekali lagi lah. Nah, itulah saja. Tapi kito dok ingat gitulah lebih kurangnyo. Nah. Salam, tolong jelah bagaimana minum air Zam-Zam berdiri, selain daripadanya kena duduk. Nah, air Zam-Zam sakninyo, nah, kito minum, nah, kito hadap kepado kiblat, dan kito baco berdoa. Ma'u Zamzam lima syuriba lah. Air Zam-Zam sakni niat gapo jadi kok tu lah. Kito minum hadap kepado kiblat, dan kito sunat jeruh kepalo gapo semuo. Sebab gapo? Sebab apo ni? Sebab gapo keno berdiri ni, sayo pun tak tahu dah. Nanti kito nak tengok sekali lagi lah. Nak tengok. Kato sebab gapo buleh keno berdiri sakni. Nak tengok le kitab-kitab, insya-Allah. Maksud hadis la tu'allimuhunnal kitabah wa la tuskinuhunnal ghuraf wa 'allimuhunna suratan Nur. Hadis ni pun sayo tak biaso jupo dah, nanti sayo nak tengok kembali lah. Ya Abdullah Ismail. Dah. Nanti sayo nak tengok sekali lagi apo maksud hadis ni dah. Masya Allah tu Abdullah Ismail tu dah. Sayo tak tahu ni. Apakah hukum perempuan lekak ori-ori? Ado ore baco ayat ini, sa'urikum daral fasiqin. Lekak ore, ado ore baco ayat sa'urikum daral fasiqin. Tak pehe tu. Tak pehe tu. Dah Muhammad Abdullah, apo maksud sayo tak pehe tu. Assalamualaikum, Abah. Adakah iblis dan syaitan hok tulo siapo tipu Nabi Adam? Nah, iblih syaitan ni, iaitu iblih. Nah, iblih ni iaitu syaitan, iblih jin ni hok tu la je. Nah, jin tu jenih syaitan doh lah. Syaitan jenih pado jin. Nah, iblih saat ni tu ketuo dio. Kalu ore ko manusio ni Adam alaihissalam. Iblih ni, nah, syaitan-syaitan hok belake ni zuriat dio, keturune dio lah. Jadi, iblih, jin, syaitan, nah, namo bagi satu jenih supo denge insan, keno di atah manusio ni lah, atau manusio ni keno di atah ore ni lah. Iblih ni, iaitu bapok hok besar. Hok mulo-mulo sekali. Yo ado zuriat dio. Nah, kito tengok bab masalah iblih tu hok tu la. Nah. Illa iblis ke? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Ha, tu iblih tu. Jin syaitan ni, hok puok cuk dio belako, hok dio tu la belako yo. Hok tu la yo. Adakah betul ore kato duit bungo bank itu makruh mazhab Syafi'i? Duit bungo bank ni ialah duit ribo. Nah, duit ribo. Kerano bank tu bank ดอกเบี้ย atau bank ribo, bank ribawi. Mako bilo ribo, ribo ni tok buleh lah. Nah, kerano Tuhe sebut dale Quran doh, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Hendaklah kamu tinggalkan riba jika kamu berime pado Allah. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tok buleh make ribo. Neh. Makruh pasal gapo? Nah, duit ribo. Bank ni duit ribo. Ha, tu. Bilo ribo ni, bungo-bungo ni ribo. Bilo ribo ko hare lah, takdok hukum makruh ribo. Takdok sore dale ulamo mano pun takdok kato ribo ni harus atau makruh. Semuo hare belako. Kerano hok ni hok dinaskan dale Quran doh. Hok Tuhe sebut, wa ahallallahul bai'a wa harramar riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha, falahu ma salafa wa amruhu ilallah. Mano nok buleh jadi makruh? Doh, wallahu a'lam. สลาม เราอ่านซูเราะห์ Yasin ไม่มีเสียงได้ไหม Apo kito baco surah Yasin, kito baco tok bunyi soro. Dio tok bunyi soro, kito tok panggil baco. Nah, panggil denyut mulut, dio keno ado soro baco-baco ni. Kito keno baco, keno bunyi soro. Soro ni hok paling kurengnyo dengar untuk diri kito, mako dikirokan baco doh. Dengar untuk diri kito. Ha, baco Yasin ni molek. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Yasin qalbul Quran, suratu Yasin qalbul Quran. La yaqra'uha rajulun yuridullahu ad-daral akhirah illa ghufira lah. Iqra'uha ala mautakum. Surah Yasin tu hati Quran, tidak baconyo oleh seorang kerana Allah dan hari akhirat, melainkan Tuhan ampunkan dosanya. Bacakanlah di atas orang mati, Nabi kata. Maka, bacakanlah Yasin, insya-Allah. Tapi baca ni kena bunyi suara ke baca. Kalau tak bunyi suara, tidak dibaca. Tak sah ke semaya kalau duk mulut saja bergerak. Kena bunyi suara. Hok paling kurangnyo, iaitu dengar untuk diri kita. Isma'u nafsih, dengar untuk diri dia. Itu dikirakan suara. Wallahu a'lam. Saya seronok hari ni, lamo tok dengar ore baco khutbah. Hari ni ore dah buleh pergi solat Jumaat, baco khutbah, baco doa kuat-kuat. Rumoh sayo dekat denge masjid. Sayuknyo hati bilo dengar. Syarifah Hussein di mano ni? Malaysia dok? Malaysia ko sini ni? Deh, kami sini alhamdulillah lah telah mula tok berhenti pun. Tak ado berhenti semaye, tapi tekoh ore duk lare ni semaye 2, 3, 40 ore, 50 ore duk semaye belako sejik. Neh, la ni nyo ramah lah. Jadi alhamdulillah. Kito penyakit ni ore panggil, yo tak habih doh. Dan ore keno terimo hakikat. Nah, maknonyo hari ni keno cari ubat. Keno cari ubat, doh biar ke ubat tu berkese sungguh. Dan cepat. Doh cepat sembuh. Itu tugahnyo hari ni. Doh adapun kito ni nok turut fenomena ni nyo, tok keno kijo gapo lah, ore susoh habih ore. Nah, sebab tu, nah, Tuhe tidok turunke satu penyakit, melainke Tuhe turunke ubat. Mako cari ubat untuk dapat mempertahanke denge cepat. Ha, itu sajo. Kito takdok roh. Takdok roh nok buat lah mano doh. Ore tak make, nok hidup, nok hidup mano? Ni tak lamo negeri ke buko. Walaupun ore hok lekak Covid tu banyok pun yo buko negeri. Border Malaysia tu ake buko. Dan keno carilah alat-alat untuk nok tahu kato ore tu penyakit ke tak penyakit, yo nok gi kok tu lah. Nah, ha, itu sajo. Yo tak buleh buat gapo doh. Haloh habih doh, atah dunio ni mari hok Tuhe ni haloh. Nah, mari hok Tuhe ni haloh habih. Kaloh Amerika mano kaloh. Tok napok pulo tu. Nah, bilo hok Tuhe, penyakit hok Tuhe gak. Bilo Tuhe nok uji, nok keno ke, mako nok lari tak leh doh. เรานาซาว่าจะกินแพะเชือดแพะ แล้วเราจะเนียะอากีกะฮ์ด้วยได้ไหม Kito nazar, kito niat akikoh buleh dok? Jawabnyo tak buleh. Deh, kerano itu ibadat asing-asing. Nazar suku, akikoh suku. Deh, akikoh ni sunat. Deh, nazar sakni tu wajib. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من نذر أن يطيع الله." Sapo nazar nok taat Tuhe, فليطعه. Hendaklah taat. "ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه." Sapo nazar tokse, nok wak derhako Tuhe, mako jange buat. "وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه." Apo hok kamu infak daripado sedekoh atau kamu nazar sesuatu, mako Tuhe tahu, keno buatlah. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Nah, "وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق." Hendaklah sempurnoke nazar, insya-Allah. Deh, ha, nok wak akikoh hati tak buleh. Deh, ado khilaf tapi sayo tak setuju lah panggil. Deh, hok suku-suku. Yo kito jangelah. Tuhe sebut, "إذا مسه الخير منوعا." Manusio jangelah tu. Kade-kade kito ke "إذا مسه الشر جزوعا." Ore ni, bilo dio keno bendo tak molek, geloh gesoh, "وإذا مسه الخير منوعا." Apobilo buleh bendo molek, nah, dio saye. Tekoh duk nok wi hile penyakit, hile pogok menazar mace-mace. Po kato hile siat tu saye nok wi, nok semeleh, nok wak duo iko kito saye pulo. Nah, jange. "إلا المصلين," Tuhe sebut. Melainke ore semaye. Jadi, kito tak buleh lah tu. Nah, bilo kito nazar, kito wak nazar, jange duk nok kato, nok capur tu buleh ke dok, duk cari jale. Nah. Allah, "وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله." Tuhe tahu ke, "والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم." Tuhe sebut ke? Iaitu Tuhe tahu المفسد من المصلح. Ore nok molek, ore tak molek. Niat semano, niat nok lari, niat gapo, jange kito. Kito wak duo iko. Tak ado masalah, insya-Allah Tuhe akan balah hok lain pulo. Tak keno duk bimbe gapo. Ha. "وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه." Nah, bare yang kamu duk buat semuo hok ni tu, mako Tuhe akan gati ke. Ha, itulah. สำหรั บาบอ กาดุก โดยเซาะชัดเจน บาบอ คะ ทำไมเราถึงต้องอาบน้ำละหมาดสามครั้งด้วยคะ แล้วหนึ่งถึงสองครั้งไม่ได้เหรอ อาบน้ำละหมาด keno buleh kito keno ambik wuduk, keno tigo kali satu situ, basuh muko tigo kali itu, buke keno, sunat. Sunat tathlith di antaro sunat-sunat wuduk ke hadap kepado kiblah, jange israf, jange melapau guno air. Lepah tu pulo tigo kali, jange kure, jange lebih. Dah itu ore panggil sunanul wuduk, sunat-sunat wuduk. Dah. Taslis, mentigoke atau apo? Mentigoke. Tigo-tigo lah kito buak. Nah, kito ore panggil, nah, sunat-sunat wuduk ni di antaronyo bismillah ke. Bismillah. Tu sunat-sunat wuduk. Ado, apo ni, tawadda'u bismillah. Nabi kato hendaklah wuduk denge bismillah. Basuh duo tange dulu. Basuh tigo kali tange. Asal yo muko selalu doh, sebab Tuhe sebut, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Deh. Suruh basuh muko, basuh tange sapa siku, sapu palo nge air, pah tu pulo basuh kaki. Tu hok niat yo ni yo, pak hok kito buak. Pah tu hok kering ore panggil, iaitu niat denge tertib. Itu ialah. Nah, pah tu adopun taslis kito buak tigo-tigo sakni tu. Nah, kito taslis al-ghusl wal mashi. Kerano ado Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, Nabi kato, ala urikum. Nah, ado hadis riwayat pado Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Qala, dio kato, ala urikum wudu'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku nok tunjuk kepado kamu wuduk Nabi. Thumma tawadda'a thalathan thalatha. Dio pun ambik wuduk tigo kali, basuh muko tigo kali, deh, basuh tange tigo kali. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Dan kito ni bilo sunnah Nabi, kito buat lah. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, nah, Nabi suruh, khudhu anni manasikakum, ambiklah ibadat-ibadatmu pado aku. Nah, dan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Jadi kito turut Nabi lah. Sunnah Nabi ke. Kito kasih Nabi, turut Nabi. Itu lah. ท่านอิหมัมรอกอะที่ 2 ละหมาดมักริบต้องนั่งตะฮิยาต นะ สามครั้งหรือไม่อย่างไร ท่านอิหมัมรอกอะที่ 2, Tok Ime rakaat yang keduo. Kito rakaat pertamo. Mako kito naik turun yang keduo, nah, Tok Ime duk tahiyat yang keduo, mako kito mari, hok tu tu buke tahiyat kito, ore panggil. Kito semaye di rakaat yang keduo, mako hok tu buke tahiyat kito, rakaat yang ketigo tu tahiyat hok kito je. Mako hok yang keduo tu, yang ketigo dio, rakaat yang ketigo dio tu tahiyat kito. Pah tu tahiyat kito tigo pulo. Pah tu hok ni ni buke tahiyat kito, tapi kito ni ado sebut lah hadis ke, innama ju'ilal imam liyu'tamma bih. Sesungguhnyo dijadike imam sakni tu liyu'tamma bih, supayo kito turut. Turut Tok Ime ke. Bismillah. Itu sajo. Minum air keh Fanta tapi warno air terlekat di lidah dan basuh tidak hilangkan warna, adakah sah solat? Nah, kito minum air hija, lekak je mulut duk hija, kito komoh bih dah, duk lekak warno sajo, tak apo dah tu tu. Dah, kerano yo lekak warno, yo tubik habih dah raso-raso apo. Nah, itulah. Wallahu a'lam. Selamat malam semuo. Babo, sekironyo si mati bapok berwasiat anoknyo meminang dan menikoh dengan salah seore, adakah si anok mesti wajib tunai wasiat bapoknyo, sedangkan anok tak suko dan tak setuju dengan bakal tunangnyo itu, seolah-olah dipakso oleh orang tuo? Nah, jadi ayoh kito ni pese lah suruh kito nikoh nge ore tu. Mako adokoh wajib kito keno nikoh nge ore tu? Nah, jadi adokoh wajib? Dan kito tok kene. Bilo kito tok kene sakni, kito takdok turuk dok lah. Ayoh kito mati doh. Dan adokoh wajib dio ore panggil bendo gini ni? Dok. Ore panggil dio nikoh ni pun sunak ke nikoh ni, takdok wajib. Deh. Sunak ke? Nabi kato nikahu sunnati, nikoh tu sunnah aku, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Sapo tidok amal denge sunnah aku, mako buke pado aku. Dan nikoh sakni tu, kito nikoh denge, adokoh wajib kito keno terimo wasiat? Tok wajib. Tok wajib, tapi ore panggil, kalu hok ore tuo ni suruh ni biaso gak, kalu kito turuk gak ado barokah ore panggil. Ado keberkate lah, ore tuo ni dio tahu. Nah, dio tahu. Jadi, dio tahu, biaso tu ore tuo kito tahu. Nah, kito turuk ore tuo, itu molek lah. Nah, kerano ayoh kito pese ke. Tapi nok kato wajib dok kito keno wafak, keno gapo sakni tu tidok. Nah, yo ore pok ni yo buleh ijbar. Buleh mujbir ni buleh ijbar ore tino yo. Wali ijbar buleh, buleh ke wali mujbir ore panggil. Buleh ijbar anok tino buleh. Dah yo nok pakso. Adopun anok jate tok leh. Nah, dan masalah nikoh kawin sakni tu, yo keno tengok ore kufu, keno tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh ke, tunkahul mar'ah li arba', dinikoh ore tino kerano pak perkaro. Pertamo, li ghinaha, banyok ore cari untuk kayo. Wa li jamaliha, kerano jangok. Wa li nasabiha, turune. Wa li diniha, kerano agamo. Nabi, fazfar bidzatid din taribat yadak. Dah. Carilah hok agamo. Jadi, maknonyo, tok masalah nikoh sakni nyo. Nok keno cari ore hok kito raso setuju gapo, kerano kalu ore hok kito tok setuju, tok gapo semuo sakni nyo, menyebab kito hidup tok sene. Dah. Ado satu ketiko ke, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mari, tazawwajtu, apo ni, aku nok nikoh denge Ansar. Nabi kato, anazarta ilaiha? Mung tengok lagi ko lalat? Dio kato dok. Nabi kato, idzan idzhab unzur ilaiha. Nah, fa inna fi a'yunil ansar syai'a. Kalu lah tu gak kito tengok dulu. Nabi suruh tengok dulu, maknonyo nok nikoh sakni nyo keno tengok dulu, keno ore kito setuju, keno gapo pilih. Sebab tu tok semestinyo kito keno turuk sakni tu. Tok mesti. Deh. Ha, kerano kito nok paka. Kito nok paka ore kito kene, akhlak molek gapo kito kaji ke. Ha, kito tahulah lebih kurengnyo. Bismillah. Wallahu a'lam. Waktu solat maghrib, waktu yang pendek, masih ramai yang berada di restoran-restoran yang berdekatan dengan musala. Apakah kita berdosa jika kita membiarkan tanpa mendekati dan menasihati mereka untuk mengajakkan solat? Ado ore hok semaye, ore tok semaye, ore gapo pakak duk tepi musala, waktu maghrib gapo semuo. Nah, kito ni keno nasihat. Nasihat ni ore panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih. Kalu fa illam yastati' fa bilisanih, fa illam yastati' fa biqalbih." Waktu tengok kemampuan kito lah. Nah, tengok kepado kemampuan kito. Kalu kito sakni tu gak, paling kure gak hati kito tok setuju lah tu lah. Nah, kalu buleh kito nasihat, mako kito gi nasihat. Sebenarnyo dale negeri-negeri Isle ni, hok lo ni takdok amrun bil ma'ruf. Banyok nasihat tapi amrun bil ma'ruf takdok. Sebab tu kerajaan Taliban ni tukar ado Wizaratul Amri bil Ma'ruf. Kementerian suruh bendo baik dan lare bendo tok molek. Kito takdok bendo ni, banyok ore tok buat bendo ni. Deh, banyok ore tok buat. Secaro umum ialah. Sebab tu Tuhe sebut, nah, ore jadi pemimpin keno ado empat perkaro kan. Alladzina in makkannahum fil ardi aqamus salah wa atuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Walillahi aqibatul umur. Sebab tu Tuhe sebut keno ado empat perkaro. Mendirike solat, memberike zakat, suruh bendo baik, lare bendo tok molek. Ha, tu. Dan kito sakni kalu nok buleh nasihat tu molek bena. Kito buleh royak kepado ore-ore duk keda ni. Nasihat tu molek, yo tak gi tak apo. Ado masalah gapo kito nasihat yo. Neh. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tak dok ore hok lebih pado ore dok ajok ore kepado bendo yang baik. Deh. Ha, kepado jale Tuhe. Tapi ore-ore besi ni keno nasihat molek. Yo jange. Ha, maknonyo payoh jugolah nok nasihat ni deh, kito nok masuk. Tapi ore dakwah buleh buat yo. Ore dakwah. Yo mono-mono gitu. Deh, ore pun tahu ore dio, yo masuk belum ngorik, assalamualaikum. Waalaikumsalam, wak apo ni deh. Insya-Allah male ni ado baye hidayah deh. Insya-Allah bapak kito pakat gi, insya-Allah, insya-Allah deh. Tak apo yo, yo buleh buat gitu. Nah. Bendo-bendo gini lah kito nok keno pakat buat ni. Allahu Akbar. อยากรู้ว่าสิริหรือไม่ อยากรู้ว่าสิริหรือไม่ ฉีดวัคซีน 3 ปีตาย Syirik ke dok? Hok duk pege kato pocok 3 tahun tu mati. Kito keno ingat masalah mati hidup ni hok Tuhe. Neh. Mati hidup ni Tuhe. Tuhe sebut, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tuhe yang menjadike mati hidup. Tuhe nok uji hok mano ore lebih molek amal. Dan mati hidup ni, nah, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Qala man yuhyil 'idham. Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin 'alim. Alladzi ja'ala lakum minasy syajaril akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Awalaysa alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin 'ala an yakhluqa mithlahum, bala wa huwal khallaqul 'alim. Buleh tu Tuhe sebut ke? Buleh menghidupke. Tuhe menghidupke, Tuhe matike. Nah. Wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan wa tama'a wa yunazzilu minas sama'i ma'an wa yuhyi bihil arda ba'da mautiha. Inna fi dzalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. Tuhe menghidupke, Tuhe mematike. Semuo Tuhe. Nah, jadi bilo Tuhe mematike, kito nok gi kato vaksin ni wak mati, tak buleh. Nah. Kerano Tuhe, wa yu'akhirkum ila ajalin musamma, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Tuhe akan tangguh kamu kepado satu timpuh maso ajal. Nah, apabilo sapa ajal, mako Tuhe tak tangguh lagi. Walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun. Ajal ni hok Tuhe. Jange kito kato hok kito, buke ajal hok vaksin. Tak buleh kito nok pege vaksin wak kito mati ke apo semuo, tak ado. Syirik. Tuhe belako, semuo Tuhe belako. Insya-Allah, kito terpakat share banyok gi deh, insya-Allah. เราฆ่ามดบาปไหม Bunuh semuk. Semuk ni di antaro benate Nabi tok suruh bunuh maso gitu lah. Sayo ingat. Nah. Ha. Semuk. Deh. Ha, Falah ni tongkok okon yo, tak apo, tak apo. Semoga Tuhe bagi sihat, insya-Allah. Assalamualaikum Babo, saya sedang membaca Quran dan di masa tu juga anak saya bermain dan bergurau. Apakah hukum tetapi anak masih kecil? Nah, anok duk gurau, duk main, tak ado masalah gapo lah. Kito bacolah Quran, biarlah yo duk baco Quran ni caro didik, biar napok kito baco Quran. Yo duk napok kito baco Quran, yo duk napok kito duk wak amal tu molek. Walau yo duk gura-gura tak ado masalah. Apo budok? Budok tak saloh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Rufi'al qalamu an thalath." Tidak dikiro saloh pado tigo jenih manusio. Anis sabi, pado budok, hatta yahtalim, hinggo baligh. Wa anil majnun hatta yufiq, daripado ore gilo sehinggo dio kaba sedar. Wa an naim hatta yastaiqidha, daripado ore tido sehinggo dio jago. Nah, sebab tu budok tak ado masalah gapo budok. Nah, biar dio, yo duk main. Wak gi sejik, wak gi gapo, yo napok. Kito nok wi napok amal, napok alam sekitar, gapo semuo tu penting. Budok, biar ke hidup dale semaye, hidup dale baco Quran. Nah, biar napok. Itu penting, itu didik doh tu, ajar doh tu. Biar napok. Nah, alam sekitar di sekeliling dio. Mako bilo dio napok gak, mako pado ketiko tu buat dio raso nok, dio besar dio ingat ayoh dio baco Quran. Sokmo molek nah, ado apo. Wallahu a'lam. Nah, dan insya-Allah lah berkat. Bilo duk dengar Quran, duk dengar Quran, duk masuk yak budok lagi duk dengar, mako ado keberkate. Dah. Ha, kerano Quran sakni tu nur, cahayo ke? Ha, Quran. Nah. Adakah mati hari Jumaat itu diampunkan dosa dan dapat masuk syurga? Mati hari Jumaat ni, iaitu tidak diazabkan. Nah, azab kubur, selamat daripado azab kubur. Ha, itulah sahaja. Insya-Allah. Dan bilo azab biaso gak, bilo selamat daripado azab kubur gak, selamat semuo lah. Insya-Allah buleh masuk syurgo, insya-Allah. Kito keno seko jahat, apo ni? Ha, tak leh seko jahat denge Tuhe, kito keno seko molek, seko husnuzan billah. พระบา จริง หรือ คนที่ละหมาดหน้าฝาดำ นบีไม่ชอบ Nah. Ore hok dahi hite Nabi tak suko dak. Yo ore panggil ado bekah hite sikit-sikit tu, napok nipih-nipih tu biaso, Tuhe sebut dale Quran ke. Walladzina ma, apo ni, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tando-tando mereko tu ado kese-kese bekah sujud di dahi tu. Dzalika mathaluhum fit Taurati wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlazha fastawa ala suqihi. Ado ke, ado hite, ado sikit lekok sikit-sikit tu biaso. Sayo tak pernoh dengar kato Nabi tak suko. Ado, ore hok Tuhe sebut dale kitab Taurat dulu, dio kato umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman ado bekah sujud di dahi-dahi mereko. แมงดา กินได้ไหม sayo tak tahu hok ni dah, แมงดา ni. Nanti sayo tak ado tengok. Duk cari menate ni, menate ni dah. Buleh make ke dok. อยากทราบว่า ซิรอต ถ้าเชื่อว่า ชีวะชิริกไหม ถ้าเชื่อว่า ชีวะ 13 ปี ตาย Syirik lah tu. Kerano gapo? Kerano ajal ni hok Allah. Ore lain tidok buleh. Tidok buleh nok buat. Semuo ajal ni, sapa maso mati hidup ni hok Tuhe belako. Tidok keno mengeno nge ore lain. Nah, sebab tu, ha, kito nok gi takut kepado pocok, dah tokse pocok tu. Kerano takut tak ado masalah gapo tu, tapi ore panggil kato pocok 3 tahun ni keno mati tu, tak buleh lah, kerano gapo, ajal ni hok Tuhe, mati hidup ni hok Tuhe. ผู้นำหมู่บ้านบังคับให้ฉีดวัคซีนโควิด ถ้าใครไม่ฉีดไม่ให้ไปละหมาดที่มัสยิด บาบอคิดว่ายังไงคะ Deh. Ha, ore tok nebe, tok mene, tak kiro lah, lare tokse semaye Jumaat ni tak keno lah. Dah tak dok pocok lagi tu, tokse gi semaye Jumaat. Ini tak keno, kerano semaye Jumaat ni Tuhe suruh. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah. Hei ore berime, apabilo diseru semaye Jumaat, fas'au ila dzikrillah, maka hendak cepat-cepat ke semaye Jumaat. Dan segero, wa dzarul bai', tinggal jua. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Neh. Cumo wi tok nebe ni kito raso kato se tu suruh gi semaye Jumaat lah, tapi suruh semaye luar masjid ko, neh, apo jadoh di luar, jauh pado ore gitulah. Itu caro terbaik. Doh tak wi gi semulo hok ni tu. Semaye ni buke kerano tok nebe, kerano Tuhe. Tok nebe tu se wi gi semaye tak keno. Tok nebe pulok keno. Ngan Tuhe kik gi, duk lare nok semaye. Semaye Jumaat ni, tu mano ngan Tuhe sebut dale Qure, suruh gi semaye hok ni tu. Lepah tu pulok doh sebut dale ore tak keno gi semaye ni, pak yo. صلاة الجمعة حق واجب على كل مسلم إلا أربعة. Jadi hok wajib di atah tiap ore Isle ni melainke pak perkaro. Pertamonyo, marid, ore sakit, musafir, ore musafir, lepah tu pulok, majnun, ore gilo, sabi, budok. Nyok tu yo. Neh. Adopun hok lain wajib. Nok lare tok se wi gi tak keno, wi yo gi yo. Tapi yo keno paka mask, paka gapo cukup syarat. Lepah tu seroh Tuhe lah. Lepah tu semaye di luar contohnyo wak fok yo suku. Ha, duk luar. Itulah, wallahu a'lam. วัคซีน ฟรีกับวัคซีนซื้อที่โรงพยาบาลเอกชนอันไหนดีบ้าบอ Vaksin free dengan vaksin beli. Hok ni sayo tak tahu gak ni. Hok mano lebih molek sayo tak tahu. Neh. Yo hok jiho supo belako yo biaso gak. Neh, kalu hok ado gapo Pfizer. Neh, ado Sinopharm, ado Sinovac, ado Astra, Johnson, Johnson. Neh, ado pak limo perkaro. Yo hok tu lah tu yo, duk lari. ทาสีทาบ้านติดมือแล้วล้างไม่ออกเท่าไหร่ ทำการอาบน้ำละหมาด Doh sapa cak-cak ni yo lekak, bilo lekak ni supo lekak semin, lekak semin ni yo halang ke mari sapa air. Bilo wak tak sapa air tak leh. Kok tange sak ni tu. Kalu anggoto wuduk, kito nok ambik wuduk keno we, ambik minyok ke ambik gapo yo tubik. Kalu tak tubik sak ni tu, air lekak setoko tu yo, air tak sero tak leh. Kalu air sero tak apo, air tak sero tak leh. Lekak ore maso beranok ko tak pehe tu. Kito baya fidyah poso sebelum qada soh atau apo? Kito baya fidyah belum qada. Yo keno qada dulu baru baya. Kerano selagi kito tak qada, yo keruk naik mato. Kalu 2 tahun jadi duo cupok, 3 tahun tigo cupok, yo keno qada dulu. Lepah tu baya. Neh. Ha, itulah. Nah, wallahu a'lam. ผู้หญิงเชือดไก่ได้ไหมบาบอ Ore tino sembelih aye buleh ke dok? Buleh, ore tino ore jate samo sahajo. Buleh sembelih. Deh, nok buleh make sak ni tu tak ado masalah gapo. Ha, ore tino supo buleh sembelih. Kalu berani gak. Dan sembelih sak ni yo keno putuh duo urat. Pertamonyo halkum, yang keduo al-mari. Deh, halkum tu lube nyawo, mari lube make. Pado masuk make keno putuh-putuh sungguh. Keno putuh habih. Dan ado urat tepi al-wadajain ni sunat. Itu sahaja. Dan keno bare taje, besi hok taje, pisa taje lah. Wallahu a'lam. ถ้าละหมาดสุนัตไม่อ่าน ดุอาอิฟติตาห์ ได้ไหม Ya buleh. Kerano doa iftitah tu sunat hai'ah sahaja. Buke sunat ab'ad, sunat hai'ah. คนเสียชีวิตก่อนออกจากบ้านเราต้องอาซานไหม Wajib dan tidak wajib, tapi ado ulamo kias di atah beranok. Beranok kito be mati, be apo tu? Ado ulamo kato be. Itu sajo dio kias di atah beranok. Bilo beranok be ko mati pun turun be jugo. Sebab tu ore kito be. Babo, khabaran Taliban sekarang rakaman pergerakan Taliban. Taliban sekare ni, nah, dio duk merentoh lah. Duk dio belako doh lani nyo. Dan dio lani buat usaho supayo ore iktiraf seluruh dunio, itu sahajo. Tapi dio belum dapat pengiktirafan lagi lah. Sekare ni duk usaho lah. Dan itulah sahajo male ni deh, insya-Allah. Seje doh. Sayo pun male-male ni sayo buat sekejak sahajo. Doh, oleh itu, puak-puak kito semuo ni, doh, apo ni, insya-Allah lah. Nanti jupo pulok pagi esok dale ruangan tafsir Suratul Jumuah esok. Doh, insya-Allah pagi pukul 6, insya-Allah. Terimo kasih semuo yang masuk. Doh, dale rakaman kito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.